saṃsāre. Dhammā abyākatā dhammā, katame dhammā kusalā? Yasmiṃ samaye kāmāvacarakusalaṃ cittaṃ uppannaṃ hoti somanassakhataṃ ñāṇasampayuttaṃ rūpārammaṇaṃ vā saddārammaṇaṃ vā gandhārammaṇaṃ vā rasārammaṇaṃ vā phoṭṭhabbārammaṇaṃ vā dhammārammaṇaṃ vā yaṃ yaṃ vā pana tasmiṃ samaye phasso hoti avikkhepo hoti. Ye vā pana tasmiṃ samaye aññeke atthigate tasamuppannā arūpino dhammā, ime dhammā kusalā.